Noswaith dda, yn syth â ni at Paca. When the counselor comes, whom I shall send to you from the Father, even the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness to me. Yn Gymraeg, Ioan 15:26. Ioan 15:26. Siwr i chi? Fy enw yw Hyw, croeso I Wpla22.2a. Ioan 15. Right. 26. Wel, ewn ni o 18. Os yw'r byd yn eich cysau chwi, fe wyddwch ei fod wedi fy nghysau I o'ch blaen chwi. Pe baich yn perthyn i'r byd, byddai'r byd yn caru'r eiddo'i hun. Ond gan nad ydych yn perthyn i'r byd, oherwydd I mi eich dewis chwi allan o'r byd, mae'r byd yn eich cysau chwi. Cofiwch y gair a ddwedais I wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr. Os erlydiasant fi, fe'ch herlydiant chwythau. Os cadwasant fy ngair I, fe gadwant yr eiddo chwythau. Fe wnad hyn oll I chwi o achos fy enw I, am nad ydynt yn adnabod yr hwn am hanfonoddi. Pe buaswn I heb ddod a llefaru wrthynt, ni buasai ganddynt bechod. Ond y nawr nid oes ganddynt esgus am ei pechod. Ond mae'r sawl sy'n fy nghysau I yn cysau fy nhad hefyd. Pe na buaswn wedi gwneud gweithredoedd yn ei plith, naw wnaeth neb arall, ni buasai ganddynt bechod. Ond y nawr y maent wedi gweld ac wedi cysau fy nhad a minnau. Ond rhaid oedd cyflawni'r gair sy'n ysgrifenedig yn ei cyfraith hwy. Y maent wedi fy nghysau heb achos. Pan ddaw'r eiriolwr a anfona fi atoch chwi oddi wrth y tad, sef ysbryd y gwirionedd sy'n dod oddi wrth y tad, bydd ef yn tystiolaethu amdana fi, ac yr ydych chwi hefyd yn tystiolaethu am eich bod gyda mi o'r dechrau. So mae Paca yn esbonio fel hyn. In the New Testament, the Holy Spirit is set forth as the third divine person, linked with and yet distinct from the Father and the Son, just as the Father and the Son are distinct from each other. He is the Paraclete. Ioan 14:26, 25 a Ioan 16:7. A rich word for which there is no adequate English translation, since it means by turns comforter, strengthener, counselor, helper, supporter, advisor, advocate, ally, senior friend, and only a person could fulfill such roles. More precisely, he is another paraclete, second in line, we may say, to the Lord Jesus, continuing Jesus' own ministry, and only a person, one like Jesus, could do that.
John underlines the point by repeatedly using a masculine pronoun to render Jesus' reference to the Spirit, when Greek grammar called for a neuter one to agree with the neuter noun Spirit. John wants his readers to be in no doubt that the Spirit is he, not it. Again, the Holy Spirit is said to hear, speak, witness, convince, glorify Christ, lead, teach, guide, command, forbid, desire, give speech, give help, and intercede for Christians with inarticulate groans, himself crying to God in their prayers. A mae yna gyfres o ddarllediadau. Ioan 14, 26, 16, 7, 15. Actau 2:4. Actau 8, 29. Actau 13:2. Actau 16, 6-7. Rhufeiniaid 8, 14, 16, 26-27. Galatiaid 4:6 a Galatiaid 5:17-18. Also, he can be lied to and grieved. Actau 5:3-4. Ephesiaid 4:30. Such things could only be said of a person. The conclusion is that the Spirit is not just an influence. He is, like the Father and the Son, an individual person. What is your relationship with the third divine person? Are you allowing him to be your counselor, advisor, and senior friend? Put yourself and all that faces you today into the hands of God the Spirit. Amen. Wel, nath neithio lot o les I fi. Dwi'n ddiolchgar mod I wedi deffro am ryw 3 o'r gloch. A dechreuais I ddarllen y llyfr gan Sinclair Ferguson. O'n I wedi mynd i'r gwely'n gynnar. So, dysges I lot tan hynny. A wedyn ar ôl darllen, es I nôl I gysgu, a ges I ddiwrnod hyfryd yn y gwaith. Lle o'n i'n teimlo bod y negeseuon I wedi darllen a'r ymwybyddiaeth yma o ar angen I garu a'r llawenydd sydd yn deillio o hynny wedi rhoi amynedd I fi I wynebu pob sefyllfa, heb ddechryn ac heb ofni. So mae hwnna'n beth braf iawn I fedru dweud wrthych chi bod Duw gyda ni os ni'n gofyn iddo fe yn dawel, os ni'n agosau iddo fe trwy'r gair. Mae wir yn cysuro ni. Efo pob beth sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd, dwi'n teimlo os nag wy'n ofalus, fedrai ddychryn fy hunan a ofni fy hunan gymaint fel bod fi ddim yn gallu bod o werth I neb yn cynnwys fy hunan. So mae eisiau I ni fod yn ddiolchgar am yr ysbryd glân yn cysuro ni ac am y Beibl sydd yn lliwio ni o un dydd ar y tro. Lliwio efo a lliwio efo I hefyd. 5:20 o Ionawr, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Supernatural power mae Packer yn dweud. Actau 1:8. The empowering from Christ,
through the Spirit is a momentous New Testament fact, one of the glories of the gospel, and a mark of Christ's true followers everywhere. Esgusodwch fi. When the Spirit had been poured out at Pentecost, with great power, the apostles gave their testimony to the resurrection of the Lord Jesus. Actau 4:33. And Stephen, full of grace and power, did great wonders and signs among the people. Actau 6:8 a hefyd Actau 10:38. Paul prays for the Romans that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. Rhufeiniaid 15:13. Then he speaks of what Christ has wrought through me, by word and deed, by the power of signs and wonders, by the power of the Holy Spirit. Rhufeiniaid 15:18-19. He reminds the Corinthians that he preached Christ crucified in demonstration of the Spirit and power, that your faith might rest in the power of God. 1 Corinthiaid 2:4-5. He emphasizes to Timothy that God has given Christians a spirit of power and love and self-control, and censures those who are lovers of pleasure rather than lovers of God, holding the form of religion but denying the power of it. 2 Timothy 1:7, 2 Timothy 3:4-5. There is no mistaking the thrust of all this. What we are being told is that supernatural living through supernatural empowering is at the very heart of New Testament Christianity, so that those who, while professing faith, do not show forth this empowering are suspect by New Testament standards. And the empowering is always the work of the Holy Spirit, even when Christ only is named as its source. For Christ is the Spirit giver. Ioan 1:33, 20:22, Actau 2:33. Study the New Testament references to power with the help of a concordance, noticing what this power is for and what it is not for. Heavenly Father, give me the power to speak and act in a way that pleases you. The effect of the Spirit's work. John 14:16-17. I will pray the Father, and he will give you another counselor to be with you forever, even the Spirit of truth. You know him, for he dwells with you, and we will be in you. The distinctive, constant, basic ministry of the Holy Spirit under the new covenant is to mediate Christ's presence to believers so that three things keep happening. First, personal fellowship with Jesus, the to and fro
of discipleship, with devotion which started in Palestine for Jesus' first followers before his passion. Personal fellowship with Jesus becomes a reality of experience, even though Jesus is not here on earth in bodily form today, but is enthroned in heaven's glory. Second, transformation of character into Jesus' likeness starts to take place as, looking to Jesus, their model for strength, believers worship and adore him and learn to lay out and indeed lay down their lives for him and for others. Third, the Spirit-given certainty of being loved, redeemed, and adopted through Christ into the Father's family, so as to be heirs of God and fellow heirs with Christ. Romans 8:17 makes gratitude, delight, hope, and confidence, in a word, assurance, blossom in believers' hearts. This is the proper way to understand many of the Christians' post-conversion mountaintop experiences. The inward coming of the Son and the Father that Jesus promised, John 14:21-23, takes place through the Spirit, and its effect is to intensify assurance. By these phenomena of experience, Spirit-given knowledge of Christ's presence shows itself. What effect is the Holy Spirit having on you? Heavenly Father, I pray for more of your Spirit in this area of my life. Felly, yn Iowan 14:15 ymlaen, mae e'n dweud addo'r ysbryd. Os ydych yn fy ngharu, fe gadwch fy ngorchmynion i, ac fe ofyna finnau i'm tad, ac fe rydd ef i chwi eiriolwr. Arall i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Rydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi y mae'n aros, ac yno chwi y bydd. Ni adawaf chwi nam ddifad, fe ddo fy nôl ato chwi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy. Ond byddwch chwi yn fy ngweld, fy mod yn fyw, a byw fyddwch chwithau hefyd. Yn y dydd hwnnw, byddwch chwi'n gwybod fy mod i yn fy nhad, a'ch bod chwi yno fi, a minnau yn y chwithau. Pwy bynnag y mae fy ngorchmynion i ganddo, ac yn ei cadw hwy, yw'r un sy'n fy ngharu. A'r un sy'n fy ngharu i, fe cerir gan fy nhad, a bydda finnau yn ei garu, ac yn famlygu fy hun iddo. Meddai Judas wrtho, nid Judas Iscariot, arglwydd beth sydd wedi digwydd i beri dy fod yn mynd i thamlygu dy hun i ni, ac nid i'r byd. Atebodd Iesu ef, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Nid yw'r sawl nad yw'n fy ngharu i yn cadw fy ngeiriau i. A'r gair hwn yr ydych chwi yn ei glywed,
Nid fy ngair I ydyw, ond gair y tad am hanfonodd I. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych tra wyf yn aros gyda chwi. Os bydd yr eiriolwr, yr ysbryd glân, a anfona'r tad yn fy enw I, yn dysgu popeth I chwi, ac yn dwyn ar gof I chwi y cwbl addwedais I wrthych, yr wyf yn gadael I chwi dangnefedd. Yr wyf yn rhoi I chwi fy nhangnefedd I fy hunan. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, yr wyf i'n rhoi I chwi. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Clwsoch beth addwedais I wrthych, yr wyf I yn ymadael â chwi, ac fe ddof atoch chwi. Pe baich yn fy ngharu, byddech yn llawenhau fy mod yn mynd at y tad, oherwydd y mae'r tad yn fwy na mi. Yr wyf I wedi dweud wrthych yn awr, cyn i'r peth ddigwydd, mwyn I chwi gredu pan ddigwydd. Ni byddaf yn siarad llawer gyda chwi eto, oherwydd mae tywysog y byd hwn yn dod. Nid oes ganddo ddim gafael arna fi, ond bydd rhaid i'r byd wybod fy mod i'n caru'r tad, ac yn gwneud yn union fel y mae'r tad wedi gorchymyn I mi. Codwch ac fe awn oddi yma. So, mae Iesu Grist yn dweud y geiriau yna wrth I ddisgyblion cyn ei weddi yn ngardd Getsemane. Cyn iddo fo gael ei groeshoelio. A dioddau droston ni. Bechaduriaid. Cyn ei gladdu, ei farwolaeth cyn ei gladdu, a chyn ei atgyfodiad. A mae atgyfodiad yn dangos cyflawnder y gwaith a bod y tad yn fodlon ar ei fab, gan fod y mab yn ddibechod a wedi cymryd digofaint Duw oddi wrthym ni a rhoi arno fe. Ond fe gyflawnodd Iesu Grist y ddeddf, y gyfraith yn ei fywyd perffaith. Ond eto fe gafodd ei gosbi mwyn bod yn iawn drosom ni, a mae gwaed Iesu Grist yn ein glanhau ni o'n pechod ni. So be dwi'n neud yn fy mywyd nawr? Ydw i'n byw'n ysgeilus? Wel, mae rhaid I fi drio hunan ddisgyblu fy hunan, a charu Duw, a charu fy nghymdogion. A dwi'n methu bob dydd, ond dyma fy ymgais I hunan ddisgyblu fy hunan, a chymryd Iesu Grist o ddifri. So oedd Packer yn gofyn I fi weddio am faes lle mae angen I fi ymnerthu yng ngrym yr ysbryd glân. Mae yna elyn wrth gwrs yn does, mae yna elyn gennym ni. Mae'n trio tynnu ni lawr trwy'r amser. Yn trio apelio at ein hen natur ni. A does dim angen ildio iddo fe. Oherwydd mae Duw gymaint well, gymaint fwy cariadus
A mae'n gwybod sut deimlad. Mae Iesu Grist yn gwybod sut deimlad yw byw bywyd. Pan mae wedi blino, pan da ni wedi blino, pan da ni gyd wedi blino, pan da ni'n ddiamynedd, ond oedd Crist yna yn byw pob eiliad yn berffaith. So mae eisiau ffydd arna fi i feddwl am hwnna, i fyfyrio ar hwnna, a chofio hwnna. Bod na un yn mynd ymlaen ni trwy'r amser. Ac ar ôl atgyfodi, mae'n gwrando ar fy ngweddiau yn y nefoedd. A mae'r nefoedd lan fyna. Dwi'n mynd i weddio nawr gyda fy nghapel. A dwi wedi bod yn eog iawn o feddwl pethau negyddol. So dwi'n mynd i ofyn am fyddeiant ac am ysbryd glân i iachau. Diolch yn fawr am wrando.